Hwnkhe sir, nini koita business tong? Tei tamo tamo? Ani business to kao soi satta no. Hai phano kaisa kaisa mention khai rwsino. First tongo bike mechanic. Ek. Hwnkhe second tongo mobile tubile phalo. Dui. Ambre tyre tur joto bike hoita gari joto no manthogo. Tin. Hwnkhe aboni pore tongo tiles bebsa. Char. Hwnkhe aboni bisingo tabuk tei mano ta kaisa area ni bising subida nang hwnwi flex banner obono haka. Pas. Hwnkhe aboni bisingo no tabuk khaimani bisingtwi no upcoming o tabuk nahar tongo, mane pump twi, twi nwngjaknai, drinking water. Abo phainai masa chaloknai, emna all processing choli paibikha. Rang rok to saka to money waste choli tongo, norok saka bo nukmano tin tala o. Abo choli tongo, oro bo rang rok transaction khaio. Tei jora, jara yakung yak rok osubida wngkha khe, o jaga rok no bo bongni bagwi oro bo motamoti loan tun rok riwo, kwbangma system twi tongo. Oro malai mano, oro sai mano, oro jotono office ni staff jotono already narwkjak tongo. Sir, hwnkhe nini number kisa sai rwgadi. Ani phone number tongo 6009791613. Ani kami hwnkhe emne Mandai, oro Mandai ba thik stadium kwnwi kwcharo. Mung khe Prakash Debbarma. O joto tabuk choli tongma pura nwng mang se malik na? Ni, ang mang no. Partner to tong? Kuno partnership kwrwi, partner rok jodi khaina thangkhe belai kok banglai hinwi single no ta khai tongo, hai phano naikolnai chwrai rok, mane wngya phano 16-17 jon kao. Borok nini logi tabuk nini under o samung khainai kormochari. Prai bwswk rok kano? 16-17 jon kao borok bai chwng bujilai, jar jar part baglai chwng naharwi khai tonglai obo hai khe. High salary bwswk rw? High salary tabuk 16,000 ni above tongo. Wah. At noita bebsa choliri tongo, yang phunuk sidi. Ei aro, oron theke o aswk jora bike maker o, o jaga kwbangma borok tongo. Yang phunuk di. Yang transaction khainai o jaga borok kwbangma tongo. Hwnkhe ayang tiles phalnai, twi company o, o jaga o, omo hai khe saichung handle khai tongo. Omo bahai khe wngkha, obo chwng nailai tabuk. Sakra di sir, puila nini manwi rok puila gurok nangni swkang. Omo puila bahai khe chengkha? Bahai khe chengkha bolte swkang to chwng borok chikon simno toro. Hwnkhe abo study khaimani bising khaimani chwng bike mechanic rok khaikha. Chini bisingo chini Sir, tong ang tei kisa ma swngsinai. O aswk nini sompoti do abo chwng swngna bo thangliya. Omswk point chwng idea mankha na abo do kotipoti. Hwnkhe omo aswk kotipoti agini theke da gwnang na khe zero ni theke hero khakha? Abo tak saka zero ni theke abo hero nungo, abo nijini mehnot, nijini yak bai abo joto aji bai mane, aro theke no chwng business twrwk twrwk khe upgrade khaiwi chwng aste aste abo kha. Bo samungno puila chengmani nwng? Puila ang chengmani kha bike mechanic twi ang chengmani. Ga bike mechanic twi ni chengmang chengmano kaisa idea mankha. Gai aboni bisingo kwda kwbangma no chwng khailaikha, thanglaikha, phailaikha, hai phano nai naimani sus kom nuhuro. Ang aboni bagwi ang phatar haste o thangwi borok bai ang lenden khailaikha. Mane no lenden sir? Phatar no hoite manwi tubukha, phalaikha, hwnkhe profit tongo. Gai phatar thang bike manwi rok nwng ayang baire thangni kha? Motamoti 80% ang phatar mano direct besir bhag naharo. Agartala nahaya? Agartala no naharo nangphur hai phano kom no naharo. Jo kaisa kisa chikon belai kheno mosburi wngkha arjak no ma naharo. Gai besir bhag ang ayang thangkha ang poti wngya phano bosoro char bar hoite pas bar thangkha waisa bai mal tublaio. Gap tuphur khai agi to kom kom tu aguli bai swkang cheng saka. Boro thangwi nahari sir ayang baire hwnkhe? Tabuk wngkha already takha ang Delhi naharo. Delhi ni kaisa oro eko agini. Bo jaga Delhi ni kisa address? Delhi ni kaisa Karol Bagh hwn tong. Delhi ni Karol Bagh o thangwi o jaga ni mal ang purchase khe tubui aro phailai wngkha aro thekeno ani account rok bo aro tong bwla wngkha abo kheno transaction khai borok bai tak kaham tongo. Tabuk khe to online ni jug ba tak khe thangna nangliya. Taka phone twi khe je ja wngma jotono manthok thangbaio. Hwnkhe borokno jotono phaio, hwnkhe tak to phone er phone. Hwnkhe ang uansukha, a samung bai aswk bai simi khajagwi chukya. Hwnkhe samung khaina thangkha chwng kisa chwng bokhorok bai ma thepanai, hwnkhe chwrairok to tongo tongo. Hwnkhe chini oro bisik bar bekar tabuk hisabai area bisingo kwbangmano tongo tabuk. Mane kisa misa porjak, class 12 porjak phone se samung maya kwlai tongo. Hwnkhe ano oro khaiwi borok bo wngya phano tabuk khe da. Borok oboni borok pujuk tongo, jora family chugui tongo, kwbangma borok oboni tabuk maintenance khaiwi motamoti naithogwi tonglaio. Acha, obo ang norok ta babi di, sir je bini rang tongmani obo bolaio hwnwi norok ta babi di do, obo chwng se swngo. Bo omswk business tangkhe handle khai tong, oborok chini sikla rok je kunu borok nugui swrwngthwng, obo hwnwi se saklai man do, kintu bono ani tam rang tongo, aswk nwng hai rang teibo gwnang tongo, tam bolai tong ni rang tongma business tongma tam sai tong, obo hai rok ta babi di, chwng salai khe khlai swnglai khe se rwngo hai diba, tei kaisa step tei kaisa tam rom phi kaisa. Ang omo sim khe nahaka bike jodi mechanic khai tong hwnkhe aro to somoi ring tongo, ang full time ri tongo, hwnkhe uansukha tiles bebsa rok kwda chini bisingo nok tango, huk tanglai khe tabuk nai ni market o thangkhe tabuk borok nok tang khe, nok tang khe tam nang tiles nangnai, hwnkhe tiles hwnkhe tiles to emon borok mane achugwi tong nango. Ang puila boroni nahargra Agartala ni, waisa baire ni. Puila khe ang Agartala thakhe ang knowledge nahaka, hwnkhe knowledge naharmani poite, mane porbote hwnkhe ang kwda borok bai ang kisa misa ang transaction khe borok bai, hwnkhe cholikha saiman thangkha idea bo rwkha, hwnkhe ang uansukha borok se oro jodi nahar khaimano khe ang bo thangjak, ang tabo omong se idea thangjak, hwnkhe ang bo manani kok, hwnkhe ang collect khaijak, hwnkhe collect khaikhe ang ayang twi tubukha, hwnkhe tubukha hwnkhe manwi rok compare khaikhe motamuti sosta, hwnkhe oro chini Agartala se kwbangma sosta, hwnkhe sosta mane samung khai jekunu samungno success khaimano ang full mane bwkha aram chao. Ga boro naikha bo? Ang aphuru khe ang direct Gujarat ang thangnani chengkha, naitugwi thangkha. Gujarat ni bo jaga? Gujarat thik Gujarat main town abo kaisa para goli tongo, abo iko Borbol tamjani hin hwnmani takhun pogwi tongkha, Borbol mungtwi hai kaisa para tongo, motamuti Gujarat town bai tai 4 kilometer bisingo. Nini transport gari bo tongo na? Transport gari bolte ara sinlaijak, oro chwng nahalaijak, abo tongo, abono bono kwda per KG bono rang ma rwo, per KG rang rwkha khe bo already bo oro dabba box khe, train dabba box khe, ah jaga khoros rwkha khe, abo chwng already borokno o gari no chwng narwgwi chwng abono chwng narwk laijak. Acha. Khe bike maker romkha, bike ni parts rok ayang nahaka. Hwnkhe ani pore khe tiles nahaka, tiles nahaka. Tiles ni pore hwnkhe? Tak tiles pore nahate nahate ta uansukha tiles rw hwnkhe to borok rok kwda nogot na nangjaknai, glass rok thaibo nangjaknai. Hwnkhe glass rok abo Omo hai glass rok? Obo hai glass rok. Hwnkhe abo hai glass rok uansukha hwnkhe jate chwng to samung khai tongba hwnkhe idea tongkha samung khainani mane chini bising khe abo sadon ta hai samungo hwnkhe o rang puisa rok se borok kisa thukma hwnkhe samung khaitini belai kheno kwlai hai hwnkhe khai. Hwnkhe boro nahauka? Obo hwnkhe tabuk, obo hwnkhe ang already takhe last o ang tak Guwahati ni tuo, hwnkhe Guwahati ni tumani khe ta Guwahati bo jagani? Guwahati tabuk, Guwahati tabuk o airport bai yang taksa nangwi, taksa thangna oro 3 kilometer tongo, oro direct glass direct manufacturing tongo Guwahati o, o jagani naharo. Hwnkhe aboni pore hwnkhe glass ni pore hwnkhe? Glass ni pore uansukha abo jotono kaisa phano bo, abo regular bebsa phano boro o jaga nasingwi tong nangnai jat ja. Mane oro nahar tong nangnai jat ja. Hwnkhe abo tong phano oni samung khaimano khe tang uansukha. Hwnkhe area ni bisingo uansukha Kalbari kajaklaio. Hwnkhe eko tamsani birthday khailaio. Hwnkhe kwbangma thwilai thanglaini photo rok khailaio. Hwnkhe uansukha area ni bisingo kaisa chini Mandai kaisa block tongkha, block under khe belai kheno gap, belai kheno phak. Hwnkhe tam phak tini hwnkhe ang aphuru plan khaikha. Oro banner kaisa dukan nango Mandai bazar o bo. Flex kotor kotor swnamna. Khe nang khe salsa ang bo thik ang bo Kalbari ni bagwi thangkha, jate asama kajin bai abo banner kaisa swnam se Khumulwng thangwi, abo Khumulwng, sorry, asama Agartala thangma khaio. Agartala sama thangkha ba, karon abo swngbo bor khaikhe swngbo to manani kok. Hwnkhe ang aphuru purchase tongkha, chini Khumulwng to tong tongo. Hwnkhe tong phano chini yang area bo kwrwi. Hwnkhe kwrwi khe bono tamna khaina nangnai. Hwnkhe khaina khe ang thangkha thik direct ang abo samkhe ang WhatsApp habo online te habo direct ang call khaikha kwbangma Delhi rok kwbangma jaga khaikha. Hwnkhe joto jaga no Kolkata thangkha West Bengal rogo hwnkhe tongo mal manthogo, mal manthogo. Hai phano Assam o thangnani bagwi hwnkhe belai kheno hanjak kwlai hai phano jesa samungni practical thangkha kisa thugo. Hwnkhe naitukte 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 naituk mankha hai phano last o boro mankha hwnkhe aswk duniya Delhi, Gujarat oro bo thangte ang o mal nahartwi ang swngwi haio. Hwnkhe swngwi hai phano boro mankha o mal Guwahati se kwlai tei kha manwi rwkha. Hwnkhe Guwahati thang example ita. Hwnkhe abo mano, hwnkhe agi rogo uansukha abo belai puisa no. Bwswk thangkha sir abo sudu dam sima bo tumnani khorcha bade? Khorcha bade jaga paikha motamoti 8-9 lokho taka thangkha. Hwnkhe aro motamoti omo to kwbangma processing tongo. Hwnkhe aro wngya phano 20 lakhs ni kisa above thangkha. Hwnkhe uansukha abo. Do flex machine, machine paimani pore? Hwnkhe flex machine paimani pore hwnkhe uansukha tabuk to chini bisingo abo jotono Kalaibari se tongkha ba, Kalaima jaga twi na nangjago nai. Twi to obossoi nango nai. Hwnkhe twi nangkha, birthday bo twi nango. Hwnkhe chwng thwilai thangma bo twi nango. Karon tak chini nokni borok rok buma buphang tong, bihik bwsang tong, cherai khonai tong, kebo filter ni twi kharwi manani obo hai obosta tak kwrwikha. Borok rok jotono readymade nakhai dukano thangwi bottle 10 taka jat phano kwbangma pai packet hai pui pailaiwi panda khailaio. Hwnkhe uansukha borok filter ni twi nwnglai wngkha ba borok readymade se pai wngkha ba gabo twi nangnai. Hwnkhe ang haino twi ang processing nahakha. Omo hai mangsi babi tong ta nwng na? Thupru. Thupru, mane thupru bolte eko mane 10 minute, 20 minute no abo to, karon borok samung khaina se rang nang phano, uansukna china khaina se rang nangya bwlw. Bwkha o uan tu haina top to rang nangya khoksa. Abo thuru de phone. Twi khos kholok pa. Twi ni pore hwnkha hwnkhe? Tak twi ni pore hwnkha ang tamo uansukha chini ADC area ni bisingo tabuk kwda chwng kaisa phano aswk ang bo mechanic khaikha, mobile phalkha, tyre phalkha, kwbangma nahar phalkha. Hai phano tamo hwnkhe ADC area chini bisingo kaisa phano mobile company kwrwida distributor tubui maya. Tubui maya ni bagwi tamo bai hwnkha abo ang no ma tubunai. Ang uansuk naukha. Abo ang khaikha, abo ang no ma khainai. Hingkai ang khainani ta uansukha, distributor ang nakha hingkai, area ni borok bo kom rate mansinai, ang bo kisa kamai sinai, bo bo kamai sinai, machine bo kam tongsinai, jotono nok nukhung bo rang aswk sodong lak, karon engine se kaham khe ba jora chwng kaisa bike rok nosto wngthangkha, scooty rok nosto wngthangkha, mehnot wng nai phano 5-6 hajar nang thango. Hingke jodi mobil kaham khe bo nosto wngya, khe uansukha a mobil no twi phalwi khe kaham wngkha khe nokni borok bo kaham wngsinai, rang puisa bo save wngbai sinai. Nai hai hinna ang nahakha tak distributor tak already nahajak. Abo tabuk choli tongo. Hingke aboni pore sir? Aboni pore hingke to saka to no nugwi tongo na, saka to o rogo norok jodi muchungkha khe norok bwrchwk bura rok kwda norok jekunu tamo tam sanai norok mane bata hai rok jodi kunu kisu jodi mane office bai jodi communication gap wng tongkha, jodi norok loan rok nahan thangwi norok loan ni process rogo norok siyang tongkha, a norok phaidi saka malai phaidi oro office o borok narwkjak tongo, borok nono joto songsodon khainai, norok jodi chini ST ni bisingo chwng loan naharwi, on somoi chini ST ni facility chwng maya. Loan naharnani maya, maya kha phai swngbaidi nai mano, nini kwta nini document nini biodata joto nai, eko ready, hingke no, nono kwta bo nono help khainai, nwng je jaga maya bo nono chubanai, nwng maya khai asomoi bono kwta bono information rwphaidi bo nono rwnai, bo. Sir, nwng loan buda, loan buda rw? Loan to tabuk to omna official hoite rinwi tongo, abo ang riya, office ni hoite ri tongo, abo jotono chwng bank bai jotono contract narwk hisab bisingtwi no borok tabuk khaiwi oro office ni borok bai borok jodi chukya khe borok khai rwo, kwbangma Ayushman card tat hwnma rok, abo joto ano rok khaio, joto nini yo PRTC rok, Aadhaar card rok jodi problem tongkhai, ano khai mano. Omo bo choli tong na, hingke tei tam tam bebsa tong sir? Bebsa tai to chikon chikon bebsa tong tino. Tei haino sasi ta, ta koibar sing sinai. Chikon chikon bebsa phano bomno chikon chikon bom. Tai to bebak lakh lakh, lakh lakh ni mangsi do bebsa. Bike o bo kwbangma koti koti. Hingke phranian bo starting se 2 lakh. Hingke mobil ta, hingke yang machine bo, flex machine bo, abo 22 lakh rok. Hingke chikon mikon khe bom rom kheno. Chikon mikon khe tabuk kyo chini bike mechanic rok, tak glass rok. Abo to chikon chikon khe tak, chikon chikon phano chwng borok rok kwda, chwng nahalaimani kwda, nahalaimani chwng muchungwi tongo jotono. Samungo khaina khe chwng tambai hwnkhe tabuk chini bisingo kwbangma gap gila gila kwlai tongo. A gap no chwng kwda chwng hapna nango. Bo gap o hwnkhe senior tabuk naithani, senior tabuk akran berma chwng tabuk maya kho, tabuk already kwda takhai kok sana thangkha. Ano je jaga twi kok o jaga no piyang glass one time jotono already abo ek logi no phainai. Abo ek A uansuk tong kha. Abo already abo bai attach no. Abo ang nono sajak liya. Abo culvert ni joto somosta cup, one time plug, ego cup, one time glass. Already supply khai tong na? Abo ek logi boro abo dino a somoy inauguration nai phainai maso. Tak to Choitro mas, March mas hisaboi abo ta usto guton tono. Phainai mas chalongnai gabo hai. Bwskangni uansukjak tong berma terma rok da nang no, culvert rok berma nang. Berma to nango, nango phano kwda, aborok kwda, aborok khe jaga belai kheno mane kesepni bagwi sob jaga khainani sombhob ya. Hwnkhe abo koyekta borokno chwng advice nahalaijak, abo tanglainai, abo tambai khe aboroni borok chwng chong nahalaijak, abo khainai kongnai khe karon chini Mandai area kwda, Mandai area belai kheno kotor. Chwng oro sim thangkhai, chwng ayang simna pura border chwng nahar mano. Abo joto se senior o, senior mang no chwng simno choli o oro. Chwng ayang o thang thang se nangya. Sir, norok ekdom tongmani simple khe tongo, nong do crorepoti. Crorepoti rok se simple khe tongmano, hai da. Onyo nong khe suit boot kanai khini security twi tongkha mna. Ar 2-3 lakh aji khang khe se. Nini le salary mang se 2, 3, 4, 5 lakh thang paio. Simple ni, simple to, simple ni kok ya. Kaisa sakri sir. Puila phuru nwng cheng phuru. Bui hai khe da ri dam dam ni, gori dam dam ni kanwi tong khe, hai khe da rang save khai khe nai khe kothin khe chumui da, kanwi chumui rok da rang no save khai aswk business tor kha. Business khaina thangkhai to, karon nijini mehnot rang ba, mane buma buphani rang sara khaima ba, sob somoi bwskango puila phuru study khai phuru save no. Bai khe save nwng save khe nini joto kisu nini success wngnai. Ga somoi chumna muchung phano kamchwlwi rok aphuru chumya tong ta na. Kamchwlwi chumna muchung phano kamchwlwi to je jaga bui 100 ta chumkha ang 50 chumya o kamchwlwi chumu no chumu. A kamchwlwi chuma ba bo matter ya. Bai khe kwrwda nwng bini dress chumui bo obono ang dress chumui obono. Ga hai phano muchungma hwnkha kwrwda bai khe nwng kaisa kwrwda nwng kaisa ta area ni bisingo nwng kaisa manwi bai khe kaisa manwi riman. Rima khe bobo motamti nono khoros rwnai. Hwnkhe bobo save wngkha, bobo somoi, eko dam, mane somoini narwk mankha, hwnkhe bobo gana mankha, bobo kaham wngkha, hwnkhe thang sajakma hai. Banner flex ni twi kwbangma chini borok kharlaio, hor sal aguli khumul kharlaio, hwnkhe birthday kaisa bai thanglaio, hwnkhe hai phano ta office ni kaisa program thangkha bo tabuk mane belai kheno kosto wnglaio, hwnkhe borokno ani nogo mankha, borok bo belai kheno dhonyobad janogo, hambai janogo, belai khe mankha nini nwng rimani bagwi chwng mankha, hwnkhe borok bo somoi short, borok bo jekunu program khaina thangphuru hwnkhe belai kheno short mane somoi bai coverage khai mano. Acha, o bui tongtwi, bui chayatwi, bui kantwi nwng kanya, kanya, obo hai kheno nwng o business no khaikha na? Oboisoi, obo to puila phuru tini wngnai. Hai phano kanyala tamo hwn ba, je dress bui 100 taka kanjak ang 50 phano kankha ta. O dress to dress no bwle na. Ga borok to main to chwng borok ta hin samai bwkha se kaisa chini kubui, kubui kaisa bai se dunia choli tongo, swngchar choli tongo. A kubui bai no borok kaisa success wngo. Sir, nwng gari rok khe tamo chalok, sir? Gari khe ani normal ani kaisa tongo ani gari Alto 800 CNG. Abono choli tongo, obono pailai ang tonglai. Alto 800 je chalogo na? Obono hai pailai ang tonglai chwng o kaisa bono. Bike rok le tamo chalok, sir? Bike khe ano to tongo, bike to kwrwngya, bike tong phano bike cherai rokno jotono borok mang bike kwtal jotono naha bai. Dam ni da twi ang o lakh lakh, 80 lakh, 90 lakh rap twi rok twi hai. Ani bike khe already kwswk kwrwi. Ani cherai rok kwta borok, borok ano ro samung khai tonglai, chwng ekhe samung khai tongmo bisingtwi borok bike kwtal naha bai khe ang bon bike bini ang khai choli tongo. Acha sir, aswk rang kwbangma nwng aswk income khlai kha, gari ekta phano dam ni po paikha, Thar gari rok hai tei abo tei Toyota rok da han. Aborok paina to tamo hai pai bono kwrwi pai tamo se borsa thangnai, ani thangnani jaga se kwrwi paiwi. A paiwi bono kwrwi bono pusinani obo se asol. Karon kaisa jodi a gari dam no pai khe kai bini chama bo khoros wngnai, alada bo khoros wngnai, hai normal borok bo sram mai wngnai. Hingkai bono jodi sram thang kai Guwahati ma thangnai, Mizoram ma thangnai, abo tamo samung bono ang aswk bono twi ang huda bokhorok pressure nahar tono ba. Hingke ang normal ang kaisa CNG obono ani pailaiya, obono ang ja ja samungo thango, obono thang mano, phai mano, osimoni jotesto hingke ani mote khe ang nanjakya, karon borok rok kwda, borok rok main chwng sujuk se nango. Hingke sir, nwng o Ratan Tata, nwng agi tam sabno follow khai, Ratan Tata songno da follow khai? Businessman to borok hairokno follow khaio, karon je jaga samungo tongo, a samungno bising nailaio. Hingke tam bai naikai chwng mobile o kwda. Ratan Tata sir no bo, bo kwthang tong phuru aswk gari damni, bike damni, ri damni kano hwnwi chumu hwnwi nukya ta. Bo simple no. Bo simple, bo bike simple wngkha bo kwda. Bo saimano bo kwda, aboni kwda, aboni value, gari gorani value kunu kwrwi abo. Abo tini tong khwna kwrwi. Karon bike kwda, je jaga sakno kaham khe tonwi mano, je jaga tension no komwi tonwi mano. Businessman rok somoino bongni mind no kwda, second to second bongni changing, changing phai tongo. Hwnkhe abo tam bai hwnkhe chwng mobile rok kwda, chwng mobile rok chwng jotono chwng tamo ajkal to mobile to net ni jug. Nwng taga recharge khaikhe je net man thango. Hwnkhe mobile rok khulok kai chwng business khainai rok chwng mwtwi rok khe naijago. Mane amo twi naijago. Hwnkhe chwng tabuk chini bisingo kwda mobile rok kwbangma pailaio. Screen touch pailaio. Tai to dakha bol chini net. Hwnkhe net to nailai khe tam nailai khe chwng to jak jesphano nukha. Hwnkhe jar jar mobile to jar jar khe chini mobile rok tam khulok khe chini ka mwtwi kisa business type rok mwtwi rok. Hwnkhe je jaga confuse, je jaga kwda, a jaga atkwi tongo. Ta mobile wngkha belai kheno bondo. A mobile rok belai jaga no chwngno phiyogo. Mane ano phiyogo. Je jaga kwda, nwng je jaga chukya, nwng je jaga kwda, nwng je jaga lama naitugo, bo se nono lama swkang soi phunugo. Hwnkhe chwng mobile no kwda kwbangma use khailaio, kwbangma twi hai phano mobile ni bo kaisa bini bo kaisa qualified bini bo tongna nango. Nangma jaga use khaidi. Mobile to chwng eko bank o chakri khainai, bank ni kam no khainai, ha office o khainai, office khainai, hwnkhe bekar tongkha, mobile twi mobile twi tam khaiman. Chini to mobile to kwbangma tak tongo. Nwng siya khe kwda o jaga, o jaga naiwi bo nwng bai khe rang ajiman, a phone bini bo bai khe choli tong, obo chwng nai mano. Ya, obo hai rok ta. Thik ase, hwnkhe chwng aswk kwbangma kok salaikha, khoroksa khoroksa swrwngwi mankha hinwi kha khaio, hwnkhe tabuk chwng bini nailisinai. Yang do saka kaliya. Yang nailisin phari. Mo kaisa kaisa phunukलाigrani. Mo wngkha hwnkhe bini baksa tini onek jaga baire thangjak, wngkha Agartala baksa thangjak, oro tabuk swnammani. Oro thikhe uasu jora, o jaga no aat noi jon kha hwnwi kheno. Hwnkhe mo wngkha hwnkhe bini ayang saka o office rijak, CFL office. Hwnkhe mo wngkha hwnkhe o jaga swnam rwna hwnkhe bini bo doga soga rok, aina taina rok oro phai phaidi. Hwnkhe yango tongo oro mobile kwbangma naphaibaidi wholesale paikari rok yang tongo. Morok bike ni manwi joto manwi o jaga tongbai purse. Kwlai khe mannai na. Omo khe nari helmet bo o bosta thainwi. Helmet obo bo burung burung sile. Hwnkhe yango underground obo khe ground floor. Oh my, oh machine, flex machine tormani. Ari. Omo Mandai bazar ni, Mandai bazar malainani se sikang. Morok. Pura dam ni ble. Omo khe swnamman jaga. Mo khe tiles sample. O jaga o bo bai malai phaina muchung kha khe bini oro kunu manwi twlangna muchung khe mo bini number Prakash Debbarma 6009791613 o number. Hwnkhe obo khe tiles sample yang rok rungjak tongo. Yang obo tongo. Iko. Tiles iko. Yang o ma manwi si rungjak mo khe kwtal swnam tongkho yang glass iko. Mo dogan kwtal tangna nai tong tabuk. Hwnkhe khajang takhuk bwswk norok o business idea no nugwi bahai ma tongkha, hwnkhe tei bini oro joto mal phunukma rok nang khe na phaidi. Hwnkhe tini nini o video no norok tamo sana muchung, obo norok kisa swngya wngthung. Hwnkhe tini bai chwng sinai jotono hambai.